Nyob zoo na, nyob zoo lub sij hawm sawv ntxov rau cov phooj cov ywg thiab cov viv cov ncaus los mus rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na yom. Tag kis no ces kuv tus txiv tsev peb ces sawv daws nyob no na, nyob zov tes piaj, tes kaj siab na yom. Nws ces nyaj ib ob hnub no ces peb laib tawm thiab. Nws ces nws twb zoo zoo tas zog li na, nws twb tsis mob qhov twg li lawm, tab sis tsuas tias nws mob tau ntev ntev no nws tseem nkag nkag li, nws tseem yuag yuag, nws tsis tau puv na yom. Nws kuj kheev noj mov lawm thiab na. Tsis xaav, koj mus kev os. Tus me tub yawm nws twb muaj 9 hlis os, nws twb muaj 9 hlis rau vas thib 23 lawm na. Cov hoob no ces neeg kuj tawm tag li, lawv yam tias lawv zoo ces lawv nais mom kuj tso lawv mus tsev thiab na yom, ces lawv mus tag li lawm no. Rau cov no los lawv kuj mus tag tib si li na. Tshuav kag tais Kaj Siab thiab kuv me peb nyob, kag tais Kaj Siab ib leeg nyob hoob no na. Cov neeg mob ces lawv twb mus tag lawm, lawv twb zoo thiab ces lawv twb mus tsev tas lawm ces tshuav tais Kaj Siab nyob ib ob hnub no ces peb yuav tau mus na. Ib yam tias nws nkaug tshuaj na yom, lawv nkaug tshuaj tsis tau qhuav 10 koob na yom, ces twb tsis tau laib mus tsev na. Koj phauj khi dub ne, koj phauj koj quaj ne. Peb ces nyob li no na, tsis muaj dab tsi ua li os. Rau siab noj mov peb tej laib mus tsev na. Ces nws twb kov kov xov tooj tas zog li, nws twb zoo zog. Nws muab hais los ces nws yeej zoo kiag na, tab sis tseem nkaug tshuaj tsis tau txwm ces nais mom tsis tau pub mus thiab. Thiab vas xaum, hnub no yog vas xaum na yom, hnub no yog vas xaum ces ntshe cov thaj mom loj lawv so tas na yom, ces ntshe peb yuav tsis tau laib mus tsev na, ntshe vas cas los yog vas qha ntawd peb thiaj li laib pais thiab. Koj puas hnov me hais koj? Koj saib lawv noj puas qab. Koj noj tsau los ces koj tsis xav noj. Nws ces yog thaum nws mob nws thiaj li tsis kov xov tooj, nws zoo kiag ces nws yog ib tug neeg nyiam nyiam kov xov tooj thiab nyiam nyiam tej tua na. Koj ua tsi os? Tsis xaav. Koj ua tsi na? Koj saib tais piaj los? Tais Kaj Siab ne. Cas koj quaj quaj los? Koj yuav tsaug zog los? Saib nws yuav tsaug zog. Tus me tub, tus me tub ces ua si no tiag. Hais ib puas no tsam yus ua nquag li. Nyob ua cas qee muag ne? Tsaug zog. Tsis hais koj. Nws yuav tsaug zog ces nws chim siab. Koj ne, ob txhais taw me me uas ni ne, cas ob txhais taw no koj es tuav tuav koj txhais taw, tuav ib pob qab noom thiab. Hov, tes taw mas pam npoov ywv ntuj me tus me mos no. Koj sau leej twg os? Sau tais Kaj Siab los? Kaj Siab tsaug zog lawm os. Khi ntwb, khi ntwb. Sawv los hov, sawv los ni me hais koj soj. Na, sawv los na. Sawv los mas. Koj pheej ntsia tais Kaj Siab tsi los? Koj ntsia tais Kaj Siab los? Xaav. Tsis xeeb me, koj phob na. Phob mus twg los ne, poob ne. Tsis au lawm. Muab poob lawm ces tsis pub au lawm. Tsis khaws rau li. Tes Kaj Siab ces no kuj nyob ib tav su no ces nws sab sab ces nws kuj tsaug zog na. Niaj hnub yees li no rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus saib no nej txhob xav li cas na. Pab nyuam, me tub ces ua si ua si ces quaj txog koj los los qhob noom ne. Koj khi khi ntwb ne, tsis muab pob qhob noom pov av, muab pov av. Khi ntwb, hnub no nws loj loj ces nws khi khi ntwb na. Peb ces niaj hnub nyob li no tos tos seb hnub twg mam li tawm na. Ib yam hais os, yus tuaj nyob hoo maum no ces yus tsis muaj nyiaj ces yeej nyob tsis tau thiab na yom. Ces tos seb lawv ho los hais li cas seb puas tau leb tawm na yom. Ab ne, khi dwb tshaj. Nws ib lub khaws tsho hle os. Tsis xav. Peb niaj hnub nyob xwb peb na. Niaj hnub nyob zov ab tiaj yom, ab tiaj ces nws kuj zoo thiab ces nyob tau kom lawv nkaug tshuaj qhuav no yom, kom nkaug kom txhua 10 koob tshuaj yom, ces peb mam li mus tsev. Koj lub plab pom lawm ne. Nkaug kom tag li 10 koob tshuaj ntawd ces lawv yuav los kuaj ib lwm ntxiv yom, seb ntshav puas tau zoo thiab zoo li cas ces lawv mam li tso peb mus tsev thiab no yom. Cia seb hnub no nkaug li ib koob, tag kis nkaug ib koob seb peb ho puas laib pais tsev na. Qhov yuav laib pais tsev thiab tsis tau, tsis laib pais yeej tsis paub li yom, rau qhov ncaj vas xaum thiv thiab ces tsam ib ntsis los ho tsis tau pub pais thiab. Ib qho tseem ceeb yog lawv yuav rov qab los kuaj ntshav no yom, yog tias ntshav tsis tau zoo no ces ntshe tseem laib tso me ntsis dej los yog vam me ntsis lub tshuaj noj pab ntxiv thiab na. Nyab, ua lub pob tw tso tsho ne. Pas tab no ces thaj mom kuj los muaj ib taub dej me me quav no es rov qab tso rau nws thiab no. Tus niam tais hluas nws kuj siab nees no. Sab piaj ntawd ne. Me tub khi dwb, tub khi dwb. Tsis os. Koj hais tsis os no. Pom nws lub plab muab nws ib lub. Kuv tus me tub. Muaj zog tiag tiag, xam maj thawv lub no. Pais niag qhov muaj lub hom ncoo ib qho xwb. Ne, npam muab thawb. Tej muag tag li os ntuj. Koj ua tsi ko lawm los? Nws ob hnub no nws khib khib dwb. Npawg, npuaj tes las, npuaj tes. Npuaj tes ni, npuaj tes, npuaj tes, npuaj tes. Koj tsis khawm nws lub plaj pom nws lub plaj. Sab kam npab loj tiag kuv cov nej xam maj. Xam maj ua cas? Koj ntsia leej twg os? Lam, koj ntsia tais os. Nws hais lus rau nws tus tais os. Koj kuj xauj tais tsis, lem caj dab tas li os ntuj. Yog koj muaj muaj siab los? Ntshai ntshai kuv ne. Ntshai tais ne. Tais hais lus rau mas lias puas tod. Saib leej twg saib tseeb tseeb ntsais muag. Sov koj os. Hle tsis laib me ab na. Ua li ko no tsis hle na, hle tsis laib na. Nws ces leej twg hais lus los ntsia li. Ces xaav, koj ntsia leej twg na? Koj ntsia tais os. Tsis xyeeb me. Me ab, koj tsis pom rab koob ntawm koj hle tsis laib los hle ib pliag rab koob ua los ntshav ntag hos. Ib pliag rho rab koob rau mam hle. Ib pliag hle rab koob. Dej twb yuav tas, koj saib dej twb yuav tas saud.